Iya, masih ada satu lagi cenah. Sambil Bapak dalang beberes atau bersiap-siap, lagunya Buah Ngora. Ayah boleh Tes, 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 tes. Tes, satu dua dua tes, satu satu dua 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 tes. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang kami hormati Bapak Lurah setempat, yang terhormat Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kadus, yang kami hormati aparatur pegawai setempat maupun para alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, dan juga kami hormati para penonton maupun para penggemar wayang kulit Pusaka Jaya. Yang kami hormati yaitu Bapak Syekhul Hajat, disebutnya besan saya juga. Yang kami hormati para pedagang dan juga para nayaga, Ibu Juru Kawi, dan juga rekan-rekan saya para bejidor bejidoris. Saya di sini atas nama keluarga besar seni wayang kulit Pusaka Jaya yang digarap oleh saya sendiri. Ya berhubung besan kita tawarin hiburan yang lain mah nggak mau, takut juga kebayar katanya. Hiburan mah banyak, topeng ada, dangdut ada, kudu baik, besan bernalang baik. Ya gitu juga kita doakan mudah-mudahan hajatannya biar untung banyak dan juga pengantinnya Ujang Sofian Zakaria Amsor dan juga minantu saya yang sangat saya cintai. Kalau di saya mah panggilannya Neng Kengken. Mudah-mudahan supaya panjang jodoh, dikasih keturunan yang banyak, jangan satu, jangan dua, kalau dua mah kagok, biar banyak. Kalau banyak mah murah, kalau lebaran murah serantang serantang. Iya, jadi tiga rantang. Kalau punya anak dua mah ya ngarep-ngarep ini sampai tanda urus sampai. Ya. Saya pada malam hari ini membuka atau judul lalakon Astra Jingga Bebesa atau Cepot Bebesa. Tapi dikarenakan saya malam ini ngebesa, jadi saya buka ceritanya Astra Jingga Besa. Mudah-mudahan dalam cerita ini dari awal hingga akhir jangan ada gangguan, halangan, hulungan. Mudah-mudahan saya bukan dalang mancanegara, masih harapan ini. Saya adalah dalang keturunan putra dalang jangkung dari kampung Cijengkol. Dulu mah Kong Haji Ngipi. Kita harus lestarikan budaya kita yang ada di kampung Cijengkol, jangan sampai punah. Tadinya mah ada Ujang Sopian jangan mau dikasih kawin dulu, suruh jadi dalang dulu. Berhubung dia pengen kawin baik, udah jadinya dikawin. Tiap kali udah jadi punya istri mah kali besok-besok dia mikir jadi dalang. Yang namanya kita keturunan jangan sampai punah, turunan kuat ya. Kami akhiri, taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gunung jeliga penutup jiwa kedepung sangga buana wayang sukma ngedang Sulapan saksarana kapura mari gaburan seratu anu sengyang gumantri pantekan kebang sialaku apar tini Gusti Kang Meliara Gusti Kang Meliagung Kang ngobakan musikan borang putih siang kelawan malam panjang punjung gunung pasukir panjang lautan punjung gunung panjang di dalam negara dinaritis astra gangga wirata bahasa dinaritis kerajaan wiran panuran gangga sekalian. Diceritakan para bangsa putra raksasa Dirja Kala Beraja Dirja Kala mendengar kabar melenting bawaning angin hebat bawaning meja bahwa jika mempunyai anaknya Dewi Kelenting Manis lain-lain negara lain-lain kamu mendengar kabar Astra jika jadi kepala sembara diceritakan raksasa Dirja Kala Pati pada diri sampean di depan aku dikenali aku bangsa putarol tanda dawa digelar nama raksasa Dirja Kala Beraja Dirja Kala Waduh, Gusti. Olah patung Gusti ada masalah apa? Kumpul sadayana kumpul. Wah, Gusti. Terima kasih, Gusti. Raksasa Dirja kalau belajar raksasa Dirja kalau. Ya, ayeuna penting di mana? Lebang maya. Hidungnya itu. Aya pagore. Aya. Bisa mangku pamisi. Aya bandar motor neng pada motor Cimuning. Sadaya para wali anu mikul rasa pasang urang lupa boya nu balago. Aya atuh. Rombongan pesaka. Aya mata ribet neng. Iya. Dari. Parota Denawa digelar nama raksasa Dirga Kala Berat, raksasa Dirga Kala Seranggai. Pati diri aku di diri sampean dipanggil pada diri aku. Tong kaget, tong takut, diri sampean lain ditambah uang, lain ditaikin gaji. Lain. Diri aku hayang kawin Nyamanya Dewi Penting manis. Jelmana cantik Mani Pinggangnya juga kayak gitar Spanyol caki. Kalau ketawa pipinya kempok. Bagaimana kayak tukang bohong ketawa nanti. Kalau dilihat lirikannya bagaimana kayak tukang getrek mati. Kalau dilihat pinggangnya bagaimana kayak Mama Epo. Mami cantik, Mami dance, mami cantik, mami dance, mami dance, dua laki. Iya. Sekali Dewi kenting manis diri aku bantal laki kiri sampai biar kayak gini pangkat bos, bukan bos bosan. Biar kayak gini juga bos rongsokan. Biar kayak gini juga bandar, bukan sembarang-sembarangan bandar. Bandar motor ongkos, bandar limbah ongkos, bandar segala-gala bandar. Diri aku rasa cinta pati. Kalau diri aku tidak tahu namanya Dewi Genting Manis, diri aku mendingan mati. Diri aku pati. Ayo. Pati, jangan pada diem boy. Usut, ada apa sih Gusti? Apa diri sampai tidak dengar nih aku lagi. Cinta sama anak Astra Jingga, Nyai Dewi Kelenting Manis. Oh, lagi jatuh. Waduh, lagi jatuh asmara. Nah, ini dia. Orang mana sih, Gusti? Itu adonannya. Eh, itu orang negara Karang Cicita. Oh, orang cicit. Nyai Dewi Kelenting Manis, kelenting bawaning angin, klebat bawaning beja. Kalau dilihat, kalau tertawanya bagaimana, pipinya kempot. Oh, coba. Sampai Kalau jalannya bagaimana, kayak gitar Spanyol. Oh. Bagaimana kalau jalannya kayak Mama Epo, Gusti? Waduh. Kayak motor Vespa. Beda sama Mama Epo mah. Yang bagaimana sih, Gusti, kalau jalannya kayak gitar Spanyol? Epok cendol. Kalau kata orang dulu mah katanya epok cendol. Itu yang aku lagi cari, yang gitar Spanyol pinggangnya, jalannya kayak eplok cendol. Diri sampai sekarang berangkat ke negara Karang Cicita itu, lamar dia punya anak Astra Jingga nih buat diri aku. Oh, kalau gitu saya disuruh berangkat lama. Kira-kira Gusti mau ngelamar bawa duit berapa duit kira-kira, Gusti? Banyak. Diri kamu kalau membawa lamaran nih, tenang masalah aku nih, biar jelek begini aku pangkat bos. Bos, itu iya mah. Percaya sama Gusti mas saya. Jangan khawatir. Gusti mah segala-gala juga, apa juga udah pasti banyak keuangan, sama tuh sama PD motor. Iya, emang sama. Dia mah lagunya kadang-kadang resep sama kacamata ribet. Iya. Kamu kacamata saya tuh. Tenang be, malam ini mah Gusti. Balik dari. Kita mah ngahibur nih. Sekarang malam mah bukan orang lain melainkan biasa. Masalah wayang mah udah dipikirin, Gusti. Oh iya, hebat. Tuh yang kira-kira yang dibayar mah tuh tukang masak. Tukang masak. Tukang masak mah rewel apa? Iya, tukang masak memangnya. Gua katanya 2 hari 2 malam kagak tidur-tidur masak mulu, dikasihnya sehari. Iya. Jelek burung kita adik sebutnya. Kayak kemarin di sono di rumah saya. Di mana? Di Cijengkol. Iya. Apa tuh? Duit pada hilang, Gusti. Ya. Malah empok gua yang itu diumpetin kalian empok gua. Iya, empok jamak kali mah. Biasa diem, baik orang mah ada sini kita sawer-sawer. Iya, di sini mah tenang, masalah wayang mah emang sama ayahnya katanya udah diamplokin. Iya. Iya, sama mami katanya cuma wayang besarnya paling di 10 juta. Kata ibu aja, kata biasa kita. 10 juta. Iya, 10 juta. Ya wayangnya. Cuman wayang suruh ditinggal. Iya, dari siang kita lihat Gusti besan kita dari maren, dari malam angkatan. Iya. Kita menungguin, ya. Nggak ada kabar-kabarnya. Nah, ini besan kagak kagak ngajak nginep. Iya, gua mah nungguin cuma dibawain sayur jengkol. Ya gitu juga, terima kasih sama besan kita. Yang kedoyanannya. Emang kedoyanan, dalam katanya bentang-bentang kita doyan jengkol, dibawain jengkol. Di mana dia pengen jengkol? Iya, di mana ge hobi kita sama jengkol? Iya, mau goreng teri. Itu juga terima kasih, atur nuhun. Iya. Iya. Udah gitu malam angkatan ge, itu yang ceweknya lagi kurang sehat lagi. Ibu hajat. Orangnya apa nyeker? Orang kagak bisa pakai sendal, kakinya sakit. Iya, Sakit. Orang-orang mah jadi ibu hajat, orang mah pakai selop. Lah, dia mah selopnya pendek, kita liatin dari siang. Iya, ngapa sih besan kita sama jalannya? Kata kita kali genit, nggak taunya kakinya sakit mulu. Iya, Kan liatin besan ya kita mau ngeliatin besan kita. Jadi ngeliatin besan. Iya, dikasih rokok, panjang lagi. Biasanya lo orang dibagi pisah. Besan ngarep dibagi. Lah, kali yang namanya kita beda kan besan sama lain. Kita ngadalang sama lain. Bedain. Tapi bedain. Bedain. Nah ya, besan gua mah emang isepannya rokok SC. Kali ini beli kira-kira 4 bungkus mah. Rokok. Rokok semua, itu lagi, kita mah kagak bisa. Dalil. Iya, dalil. Harus banyak dalil orang. Iya, harus banyak dalil. Ya, atur nuhun, Pak. Bagus, bagus, bagus. Di Wah, sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Saya diundang mesti ngompol-ngompol. Iya, ngomong-ngomong diundang ke sini mau ngapain nih, Gusti? Kamu disuruh berangkat ngelamar ke negara Karang Cicitan. Anak siapa sih? Anak Astra Jingga. Waduh, kalau begitu kita pergi lagi baik, Gusti. Iya, Kang. Harus kepergian. Lagi kemarin kita berangkat, sekarang berangkat. Ngomong-ngomong, Gusti, itu ngapa sih itu, Gusti? Ada apa? Itu Gusti, saya liatin itu perutnya soalnya kerebak, kerebak. Lapar kali dia. Jangan suka diomong. Besan orang makan. Tahu sendiri apa disuruh dari kemarin makan, tadi suruh makan. Berarti Gusti kagak makan dulu dari sore, dari kemarin di sini. Ya nggak usah diomong. Waduh, kalau gitu Gusti ada-ada aja. Baik, Gusti, kalau begitu malam tidak kira-kira jam 1 saya gorengin nasi dah. Kasih siapa? Itu kamu segala goreng-goreng nasi. Tenang, Gusti. Ini lagi di rumah besan. Ntar kita beli telur tuh di warung. Empat mah. Siapa yang beliin? Lah, besan. Biasanya pada tidur ntar mah. Ya sekarang suruh beli telur, beli telur. Orang lagi nerima tamu suruh beli telur. Iya, sekarang maksudnya dari sekarang suruh beli siapa gitu buat beli goreng nasi. Banyak. Jadi nagih baik di kamu. Udah duduk. Ah, Gusti mah ada baik. Oh, saya nasi goreng baik. Baik, Pak. Ayo dilanjutkan diri kamu berangkat ngelamar anak Astra hingga ke negara Karang Cicit. Ini raksasa Dirjakala beraja raksasa Dirjakala. Dia mau berangkat melamar ke negara Karang Cicitan anak Astra hingga. Gusti. Mudah-mudahan dalam pelamaran diterima. Ayo kita berangkat. Permisi, Gusti. Mudah-mudahan diterima dalam pelamaran. Di kampung Iya Pak Darma. PD motor nih. Lagi bosan pada PD motor. Pada motor pegat. Desa-desa Bogor. Iya Pak Adi. Cerita raksasa dirja kala beraja raksasa dirja kala dia diperintah ngelamar ke negara Karang Cicita anak Asrajika. Dia mendengar kabar selenting bawani angin kelebat bawani beko. Ini Astrajika anaknya lagi disembarain di negara Karang Cicita nih Dewi Kelenting Mami. Ini hari lain-lain negara lain-lain kampung mendengar kabar Astrajika jadi kepala semua. Udah alut-alutan jago sembarang jago dan juga lain-lain negara lain kampung bangsa Butara Tadanau. Wah, adik, ini hari kita diperintah lamar anak Astrajika buat Gusti Nyi Dewi Kelenting Manis. Mudah-mudahan baik kita dalam lamaran kita diterima. Apabila lamaran kita diterima, kita pesta 4 hari 4 malam buat merayakan Kanjeng Gusti yang jadi pengantin. Wah, kalau begitu kita berangkat aja. Ini raksasa Dirja Kala beraja raksasa Dirja Kala Seranggi berangkat ke negara Karang Cicita. Ini raksasa Dirja Kala Braja. Raksasa Dirja Kala Braja, raksasa Dirja Kala Sura. Mau berangkat melamar ke negara Karang Cikitang. Anak Astra jingganya Dewi Kelenteng Manis. Astra jingga dia punya anak sangat cantik, anak perempuan, digila-gilain orang sekampung. Astra jingga. Unda ke cerita bangsa Butarota Danau diceritakan di negara Karang Cikitang Dewi Kelenteng Manis ama Astra sedang musyawarah di negara Karang Cikitang. Ulu saja guning anak kula cantik eh. Mudah-mudahan we dalam anak diri aku tidak ada gangguan halangan ulungan. Amin. Ini hari banyak yang pintar, banyak yang lambat dari raja-raja sewa negara. Dari sebelah kiri, sebelah kanan, sebelah elor, lagi kegila-gila nih. Amanya Dewi Kelenteng Manis. Gelis, karepan gelis. Iya, Pak Darman ternyata. Harus. Berapa Darman? Saur-saur Abah Darman kepala. Tarik jemaah, tarik. Ayo Pak Darman pada motor sini. Apa Perginya putra kisah, Perginya putra Kisemar Dawala Nalagar, Perginya putra bercerita di negara Karangcicita. Ini hari Astra Jingga mempunyai anak, dia punya putri Nyai Dewi Kelengting Manik. Ini Astra Jingga lagi sedang sibuk lawan pikiran, memikirkan dia punya anak. Banyak yang pinta, banyak yang lamar dari raja-raja seluruh negara. Banyak diterima dari kiri, bagaimana yang dari kanan? Iya. Diterima yang dari kanan, bagaimana yang dari kiri? Nimbali Nyai Dewi Kelengking Manik, ia segera tepayun Astra Jingga, Astra Jingga, Nyai Dewi Kelengking Manik. Iya, kaca. Ini hari, ini malam gue mempunyai putri. Anak gua nggak sembarangan namanya juga. Cantikah? Iya, cantiknya. Cantik politik. Iya, cantik kulitik, cakep gulikep, Montok. Montok, Politik. Kulitik. Ah, cantik banget anak gua. Nggak ada duanya. Iya. Mande ada cuman gua nih kalau orang susah nggak ada penghargaan. Ada harganya. Minjem ke sono kemarin nggak ada, kesini nggak ada. Ya namanya juga nasib, nggak boleh dipungkir. Kalau lagi jaya, lagi apes ya apes. Banyak kan yang nggak perak-perak aja gitu. Oh, mau tukang gong mah ih, orang-orang mau besan masih minta dibeliin rokok. Iya, asal lagi ke rumah lah, kagak punya rokok. Banyak di warung. Iya, di warung mau banyak. Tapi alhamdulillah ya, Jang. Malam ini kita memeriahkan anak-anak kita, putra-putri kita. Iya kan? Iya, Jang Sofian Zakaria Amsur. Yang juga si teteh kita Neng Kengke menjadi pasangan istri yang sakinah, mawadah, warahmah, Amin. berbakti kepada kedua orang tua, Nah itu. berguna bagi nusa bangsa dan agama. Ya, itu penonton sampai beban sih. Mual salah kebanyakan makan sayur acar. Hampir. Iya. Orang malam-malam baru makan dikasih makannya acar timun. Pilek orang kebanyakan makan es. Engkau kurang tidur. Tetangga kita main. Apaan lagi malam udah pulang mau anterin sound ongkoh. Gamelan ongkoh. Iya. Udah borongan barang malam. Panggung ongkoh. Kampung ongkoh. Mudah-mudahan we ya kan Ja? Iya. Iya. Ibu juru kau kita dikasih pada sehat. Nayaga kita dikasih sehat. Soalnya bulan Oktober kita alhamdulillah acara padat juga. Tanggal 30 kita pentas di Kampung Gabus. Tanggal 13 di Gabus. Pindah lagi ke Kampung Selang Wanajaya di Keramat Mbah Lindung. Dari Keramat Mbah Lindung mulih deui ke Kampung Nambo. Iya. Di Kampung Nambo mulih deui ke Kampung Keramat Ciantra. Oh. Dari Ciantra mulih deui ke Kampung Ciantra. Angkrak. Nah, terbubek wae di Kampung Ciantra. Biasanya dua panggung, Pak. Iya, bagus ada acara, ada juga. Ya kita ambilin panjer goceng, goceng, goceng. Biasa mah masih kesibukan wae. Nanti sisa 200. Ninggal 200.000. Nah, tenang. Masalah nayaga mau gaji mah. Ada empok kita, empok jamah. Yang punya kuda dia mah nggak kekurangan. Iya. Iya. Kalau masih kurang, masa kita jual lagi. Gampang, gampang. Iya. Ada ponakan kita tuh. Iya, Teh Hera. Iya. Udah balik ya. Rokok gua hilang. Ah, ada. Iya, apa sih? Apa sih ayah? Iya, dari nungguin baik dari kemarin, dari semenjak hajat sampai sekarang babesa gak rokok sebungkus-sebungkus aja. Rajin nyawernya. Iya, rajin nongko. Ya cuma dia memaluan, Ser. Maluan. Iya. Sekarang ini udah keradak rodok, Ser. Rodok rokok. Iya. Gatel pantatnya. Iya, alhamdulillah ponakan kita tuh Neng Hera ya, supaya dikasih sehat. Amin. Iya, ada kegiatan nanti menjadi pengen naik kepala desa. Mudah-mudahan kita doakan. Yang Paksi ya. Iya, supaya berhasil. Kali B kalau lurah udah diganti ke lurah Paksi, kita murun di Glindeson. Iya. Mudah-mudahan. Iya, mudah-mudahan. Jangan mudah-mudahan, harus. Iya, yang penting kita berdoa. Yang penting kita berdoa. Ya, bulan besok nih nanti panjang dalam puding pada mau dibakarin umroh. Oh, iya. Pertama tuh tukang kendang. Iya, Bang Ujang dari kampung Tambelang. Mau diberangkatin ya kan. Yang kedua tukang kecrek. Jangan ngo. Iya, asal ngomong bininya anu anu. Sekarang begilan biasa kagak dibawa. Ngomong pinter asal yang kirimnya rame-rame, bininya nggak pernah dibawa. Yang dirantek. Iya, kadang-kadang apa malu bawanya apa bagaimana, gue bingung. Oh, ada gepokan siapa? Nah, tukang rebab nih di tahun akan datang kita berangkatin umroh. Amin. Ya, saya juga minta doakan nih sama rekan-rekan semua. Di bulan besok saya mau berangkat umroh. Tanah suci ya. Nah, ke Bambu Runcing. Iya. Kalau kita berangkat ke Bambu Runcing, buset, menyepian bawa-bawa lalanjing baik. Iya. Sekarang lehernya hilang, weh. Ya hampura, biar gitu juga, waduh. Iya, kasih sayangnya, alhamdulillah. Cuman kalau lagi marah, asal setannya banyak, udah iseng, weh. Udah kayak nenek Jama lagi marah-marah mulu. Nenek Ecem. Terekam kau. Iya, marah-marah mulu. Ini lain, ini lain. Asal anu di bocah diomelin. Bambu habis apa bambu ya? Iya, nenek Ecem ada nenek Ecem. Ada. Emak gua itu. Iya, ngerewel banget. Kang. Hah? Bambu habis satu ya. Iya. Ya udah aja dibahas itu. Kita doakan juga tuh emak kita ya biar panjang umur. Ya, orang tua tinggal satu-satu. Biar kayak TV dia mah nggak pelit. Disebutnya nggak ada waktunya mah ada. Ya, kita doakan juga tuh teruntuk bapaknya Hera tuh, abang kita. Alek. Iya, Bang Alek. Bapak Anu tuh ambil obin. Iya, usahanya biar pada lancar, masih punya perjaka. Iya, anu deh. Supaya kayak kita juga supaya lebih meriah lagi. Cuman deh kadang-kadang meninggal saudara mah nggak pernah nanggap wayang, nggak pernah nanggap topeng. Iya, organ tanggapannya beda. Kepala mah nggak demen banget sama saudara mah harga. Ya, karena sama orang-orang mah kali kita ya mahal. Ya, mau saudara mah ya tuh cukup 7 juta. Saudara. Saudara namanya ya kan. Iya, namanya saudara. Bantu. Iya, kita membantu. Besan kita udah tidur belum nih, besan? Belum, lagi nonton. Nah, Belum. ya besan dari sore disebut-sebut sama sinden dari siang. Belum. Ora nyawer pisah. Belum sempet ya. Nah, Belum sempet. belum sempet. Dia mah maluan. Iya. Kalem. Besan kita mah agak kalem. Ngomongnya berbisik-bisik. Ya. Iya, suka bingung sama besan kita. Iya, mudah-mudahan kita doakan juga tuh besan kita. Ya, supaya bisa berangkat haji. Iya, bisa hajatan kali B, ya. Lebihnya gede. Bisa gara-gara anggap wayang dia bisa berangkat umroh. Amin. Iya. Ya, Namanya doa mah nggak ustadz, nggak kiai, nggak panjak wayang. Kalau memang udah dijabah sama Subhanahu wa Ta'ala, ya emang udah ada panggilan mah kita nggak kudu mungkir ya. Sebetulnya dulu mah teman-teman kita banyak di sini ya, Bang Jantra, Bang Botak, teman-teman dulu tuh, Bang Mina. Sekarang aduh, iya, saya sukses ya. Bang Jantra udah sukses dan tinggal kita doang orang sukses sukses. Belum. Iya, nyanyi ya, Dewi Kelending Manis. Iya, Rama. Kula Dewi Kelending Manis, kula dipanggil sama Rama, ada masalah apa, Rama? Waduh. Suaranya juga anak gua boleh. Namanya orang cakep mas suaranya. Begini, Rama, kaulah banyak yang pintar, banyak yang lamar dari raja-raja Selawai Negara. Bagaimana diterima dari kiri, bagaimana yang dari kanan? Diterima yang dari kanan, bagaimana yang dari kiri, Rama? Dong dapet duit nih. Ini malam nih Rama sendiri jadi kepala kepala dadanya sembara di alun-alun negara Karang Cicita. Oh. Siapa yang bisa nalukin? Rama, 3 pagi sore kawin. Oh. 3 sore pagi kawin, untung jodohnya pada diri sampai. Baik, Rama, mudah-mudahan Rama bisa memundurkan raja-raja Selawai Negara. Kalau cuma izin sama orang tua, mudah-mudahan tidak ada gangguan, Rama. Baik, sekarang kamu masuklah. Ini hari ini malam Rama memasang bendera merah di alun-alun negara Karang Cicita. Ini Astra Jingga udah rame orang di keluaran seleting bawani angin klebat bawani lain negara lain kampungnya. Astra Jingga pasang bendera merah di alun-alun negara Karang. Astra Jingga jadi kepala Somara. Astra Jingga jadi kepala Semara di alun-alun negara Karang Cicita. Sembara dia punya putrinya Dewi Kelenting Manis. Astra Jingga bingung kemana diuntung susah tidak ada sudah-sudah memikirkan dia punya putri Dewi Kelenting Manis. Ini Astra Jingga udah pasang bendera merah di alun-alun negara Karang. Karena kemurahan Gusti. Urang mau nyebut hayang digawe gawean Pak RW Meli pasti. Hadir Pak RW Nendi. Pak RW Nendi. Pak RW Nendi. Ini sampainya raja-raja selama negara. Satria, kamu iki teja sulaksana teja betik anyar. Bangsa tejo baru kelihatan anyar baru ketemu. Ini ngadep di depan gua ada masalah apa? Astaga. Ini aku mendengar kabar something bahwa ini angin kelebat paling. Apa benar diri anak sampean ya Dewi Kelenting Manis bisa benar. Jadi kepala sembarannya bukan orang lain nih, gua sendiri orang tua. Apabila lu bisa nalukin gua pagi, lu sore bisa nikah sama anak gua. Ini hari kalau lu bisa mundurin gua, apabila dapet jodoh barangkali sama anak gua. Astaga, mendingan jangan perang nih, serahkan anak diri sampai nih. Orang-orang muga muwisya lari ke laut malam, jadi pengen punya mantunya pangkat raja. Mau dilebay ini, mau pangkat raja, mau pangkat bos, apabila nggak bisa nalukin gua di lebay ini, gua nggak musuh. Di lebay ini gua udah berkata nggak mungkin gua jilat. Ini hari siapa-siapa yang bisa nalukin gua nih di lebay ini, gua emang musuh, dami boleh buat tempur. Lagi tidak bisa diakali orang. Ini Astra hingga tidak bisa dia pelajaran perannya Astra Jingga dari zaman dulu pas sekarang tidak ada perubahan. Aku tuh guru ngiri lompat nganan, ditubruk nganan lompat nih. Aku mulai punya mata ditabuk tidak ingat tidur kawan-kawan. Astra Jingga, sementara ini aku tunggu jaga kapesan. Aku kalau tidak berjodoh Sama putrinya Dewi Kelending Manis penasaran. Baik, aku tunggu jaga kapasan kamu Astra juga nih. Akhirnya pedagang. Murung saking iya boleh maringa kasam maringa kasam raja Kopaseru bercerita Raja Gebong Puseru diceritakan ngadep di depan Astra Jingga. Ini Astra Jingga dapat kerja. Ini ada lagi nih. Ini satu raja lagi. Mau apa nih lagi? Astra Jingga. Ini kenalin aku Raja Gebong Puseru. Ini hari kaula muga-mugi siang hari kelawan malam supaya jodoh ama anak bini sampean. Dewi Kelenting Manis, aku leliatan baik. Satria, apa lu belum dengar kabar bahwa anak gua ini hari ini malam gua sembarai? Apabila anak gua talu pagi sore lu kawin, talu sore lu pagi kawin mana gua? Kalau lu bisa analogi gua, ini hari lu bawa anak gua Astra Jingga, mending serahkan we sama Bapak anak diri sampai meminta rumah bagaimana macamnya nih kulasan. Ya apa meminta emas yang bagaimana rupanya kulasan dilebayin. Enggak butuh emas, enggak butuh ini kawan. Yang butuh nih kalau gua udah kepala gua madep ngalor, kaki gua udah berep ngidul, gua sayang anak gua. Udah, barang mah kita emang udah ada di depan. Dami boleh buat tempur mah jalan terus kurang aja. Kuningan nggak sepi. Enggak sepi. Iya nggak sepi ya. Timbang angka bungku ge. Kuningan cuma segitu perang. Ini hari siapa yang sampai gua anggap musuh. Barangkali itu Bang Goe. Ini hari suka mana gua. Suka. Kira-kira punya duit berapa duit? Ada goceng mah. Ya. Duit goceng buat apa duit goceng? Boleh diongkosin sama si Wok. Hah? Sekarang mah udah dibatasi. Ongkos nggak jauh dari 30.000 kalau manggung. Iya nggak bisa jauh. PP itu 30. Iya PP 30, HP nggak boleh dibawa. Ya tenang we ya. Iya HP disita, ongkos-ongkos juga 30.000. Yang ngirit dari sananya mah. Soalnya tukang gook mah kebanyakan emo. Seminggu masih 2 kali. Asal setiap Rebo udah abrak-abrakan. Rebo sama Senin. Iya, Rebo sama Senin udah repot bener. Sama emo. Kalau ada acara, kalau nggak ada acara. Tahu nih besok ini pagi ini. Iya besok nih pengen tahu ini bisa setor apa kagak ini. Beli motor cuma motor begitu dibeli rusak mulu itu motor. Gimana boros? Ya mendingan siang motornya. Iya. Siang mau gerendong, woi. Iya, motor begituan dibeli. Padahal mah kalau dikasih siang udah girang bang. Iya, mau bener. Ya nangkring bininya di siang. Iya. Wah, ini ano, jangan incang-incang. Iya. Kata orang-orang masih angok katanya, bininya ogoan, padahal mah kalau emang ngomongnya begitu. Iya, pugal. Iya. Jajan bakso kata dia bapak acok. Tahu apa lagi? Ditawarin makan gitu gua suruh makan tokol. Iya. Si Angok mana udah capek suruh makan kokol. Iya ngomongnya begitu kadang-kadang. Iya orang-orang makan tongkol, kokol. Kayak gitu dia rajin. Kalau ada dia mah di rumah bersih terus. Iya. Bentar nih. Sekarang makan tukang emok nih, baru segitu. Sekarang mah masih ada 2-3 acara. Ntar kalau acara Rasanya mau bersih ke motor-motor. Iya. Ya, elah, kita doakan juga saudara kita tuh yang dosa. Iya, yang selalu hadir. Bela kayak gitu juga. Setia dari sebelum ngundang, apa udah ngundang. Iya, dari tanggal berapa? Yang ono mah saudara kita lihat dia enggak. Iya, sekarang malah ibarat beli hati mah lagi beli beli hati. Iya. Tetapi kalau ada yang nabuh mah kita ditinggal. Iya. Ya cuman deh kita memang ya lagi pada butuh hayu-hayu we. Hayu-hayu ge. Iya, sering sedikit-sedikit. Asal keluar duit pekah ya. Iya. Ya, udah banyak lagu-lagu baik. Iya. Nih, sekarang mah contoh gua ser. Iya. Gua sekarang udah bener banget. Iya, udah nggak ada belagu barang. Apa yang buat belagu sekarang? Iya. Iya, alhamdulillah ya. Ibarat bisul mah sekarang udah pecah. Tinggal satu lagi si Bontot. Dia mah ntar dah. Ya agak entengan ongkoh. Ya bentar kalau udah jadi dalang tuh Neng Alia baru. Ya, dalam perempuan melangkah. Iya kali, hanya menjadi dalang kali adek. Yang mana be ya? Apaan kalau kita jadi dalang yang doser? Waduh, bah gagal. Bisa bahaya. Gagal dia mau jadi dalang. Iya. Bisa habis buat emok. Tadinya mau kita mau serahin sama tukang kecrek buat dalang cadangan. Ya, berhubung kayak dalang ngaji matanya. Iya, jadi bingung. Iya. Asal lama sedikit rumah udah balik. Iya, suka bingung kadang-kadang masih Angok. Tuh contoh cer kayak si Angok dibeliin rumah tanah sama mertuanya. Iya. Iya, baru ngeliat rumah si Angok cakep. Ntar lagi kita beliin mobil. Tuh dibeliin mobil. Iya, cuma jangan disia-sia mobil begitu mah terus rawatin. Iya. Lu mah ngok sama kayak mertua gua saya. Dia ngasih terus ya. Nah, Yang mau sayang kasihan. Boro-boro kasihan hajatan kita kagak datang. Sayang lo. Iya. Ya gitu ya, ya. Biarin lah. Yang penting mah. Yang penting kita dikasih sehat. Iya. Kita bilangin udah. Ya mau orang tua penting kita minta doanya aja. Iya benar. Ya. Iya. Biar sehat kita, biar sehat mertua kita. Amin. Biar sehat mamanya Piang. Berkah. Berkah selamat buat pengantin anak kita yang Sophia. Yang sedang menempuh. Iya, yang sedang menempuh hidup baru. Iya, Dikasih kesehatan. Dikasih kesehatan, panjang umur. Amin. Gampang milik rezeki. Iya, sekarang mah kita rawatin bini kita yang benar. Nah begitu kan. Jangan contoh yang kurang-kurang baik mah buang-buang deh. Yang kayak doser mah jangan. Iya, yang kayak doser mah jangan dipakai. Iya. Iya, pakai mah kayak apa? Serentem. Iya, kayak tukang serentem. Baik ya. Iya, baik. Baik, baik. Ya kalau diceritain hanya murun begitu. Iya, udah. Yang paling bener-bener mah tuh tukang penerus. Ya. Iya udah nyohor. Kalau digabungin we dia mah. Iya. Nah kalau udah digabung udah nyohor we dia. Iya. Gitu nyata udah kodrat tuh. Iya, udah kodrat emang namanya, sekarang diganti. Kita mah baru tahu-tahu kemarin nih. Iya, waktu festival tahun 2000 2017. Lah, ini kan bukan namanya gading. Namanya kodrat. Iya. Moh kodrat. Saya Pantes kalau ditelepon susah banget, emang udah kodrat. Sampai bininya lagi kalau nelpon gak pernah diangkat, boro-boro bini, orang lain juga begitu. Iya, emang udah kodrat. Udah mahal ya. Iya. Ada Mang Mirta nabuh di Cijengkol, HP-nya jatuh. Kalau panggung. Orang mau tidur di bel. Iya, orang tidur ditelepon bagus, HP-nya ada yang mungut, tukang sound. Coba kalau nggak ketemu sama tukang sound ya hilang, urun di bawah tukang rongsokan. Mana ada yang mau ini? Hah? Ada yang mau ini, Bang Tempe. Iya, HP-nya mah nggak ada harganya, tapi nomor. Di bang goreng tempe angus. Iya, Bang Mir. Bang Mir, beli HP yang bagus, Bang Mir. Besok-besok apa dikatain angus. Iya, itu nomor nomor udah mancanegara, kemana baik juga ada. Ya alhamdulillah yang Bang Mir. Itu suka ngatain saya kan. Iya, ayah Isan kita tadi Mangir, HP-nya kita lihat pada meletak. Fotonya ada sebelah. Iya. Udah, sehingga ngalin HP. Ah, gue mau ngalin anak gue yang ngomong-ngomong lah. Kali ada yang sampai lagi gua anggap musuh. Ini sampainya waktu tadi. Ini digelar nama raksasa Dirjakala Beraja Dirjakala Seranggi yang baru muncul tidak ada apa-apa. Ayah Pak Haji Dayat Kalijambe dia. Haji Dayat Kalijambe. Ayo Pak Haji. Pak Haji Dayat dari Jambe Mencur nih Pak Haji Dayat biasanya. Basira saya. Boleh. Sar. Pak Haji Dayat dari Jambe Pak Haji Dayat dari Jambe Ini tidak bisa. Pak Haji Dayat dari Jambe ayo. Tah, Pak Haji Dayat dari Jambe. Gadong Pak Haji Dayat dari Jambe. Ini Astra Jingga ngadep di depan raksasa Dirja Kalabraja. Ini hari Astra Jingga jadi kepala sembara, dia punya putrinya Dewi Kelentima. Itulah dewa Bang Teja Sulaksana Teja becik anyarkan Sulaksana wong di mana hanya ketemu katon tumbe pinemeju pilopandrapan siapa kau bilang wahai kadalawa nih kenalin aku raksasa Dirja Kalabra. Aku mendengar kabar senting bawaning angin klebat bawaning beja. Apa benar apa tidak anak sampai di sembarang jeplok? Buset, nama gue cepot jadi ceplok. Nama gue cepot bukan ceplok. Bener. Ini hari anak gue di sembarang lu mau apa? Nih aku melamar. Buset, anakku yang ngelamar begini rupanya bagaimana orang? Mukanya mana serem begini lagi melek. Nih, kalau gua lihat ini busetnya begini. Ngelamar. Segala ngelamar-lamar anak gua buset. Baru tersifat gua sendiri anak gua udah pasti takut. Sekarang gua mendingan lu mundur ya. Aku mundur jauh ke belakang dekat ke depan. Iya. Mundur sama maju mendingan maju sekalian. Buset, ngomongnya kagak ada. Iya, dia ngomong gitu. Mendingan kamu yang mundur cepot, jangan lawan aku nih mual menang. Dahulu, Dahulu. Gue biar kayak jelek rupanya gue punya guru. Iya, apa guru? Guru lu siapa? Oh, guru gua tukang rebah. Sembarangan lu. Guru silet. Kenyahoan, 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 kenyahoan. Sini lagi lapar, lagi kerapas, kerepes lagi makanin kue kembang goyang. Sinden lapar, Sinden lapar, sinden lapar, sinden lapar, sinden lapar. Hayang ngopi, hayang ngopi, hayang ngopi, Hayang ngopi, hayang ngopi, hayang ngopi. Muling pengejeknya udah pada tidur. Ada juga Pak Haji dari Kalijambe. Iya. Ya, sama saudara kita tuh Bandar Kue Pancong. Masih ada. Iya. Nggak salah Bandar Kue Pancong sekarang udah habis mulu lagi nonton. Hah? Baru datang. Hah? Mau kue pancong? Mau salah murung dirinya begitu, dirinya diriku tergila-gila padamu, dirinya diriku tergila-gila padamu. Oh. Ntar bencong si doser jadi kalah sama gua. Itu gigi begitu bisa. Iya, doser mah apa kagak bisa nyanyi. Nggak salah besan itu. Hah? Iya, warungnya pada nutup. Iya, orang-orang juga di depan ya udah pada pulang. Iya. Tenang we, ilok nggak sampai jam 1. Kita lanjutin terus. Walaupun nggak ada orang juga ada di belakang. Iya, tukang kopi. Iya, Udip tukang kopi di belakang udah mamanan dagang jauh-jauh bener. Iya. Hei, ora-ora-soranya tukang ugo. Mendang-mendang dikasih kue pancong diem banget. Ora. Belum nyampe. Wah, belum nyampe muru. Muru nyampe muru. Hah? Orang mundur-mundur pancong di depan lagi, di depan lagi. Pak Haji tuh tawarin kopi tuh. Iya, Pak Haji mau biasanya mencu. Ya biasa. Setahu kita mah asal di wayang mana juga pasti mencukup. Iya, ada kesepuhan tuh di dalam gotri. Biasanya Pak Haji mah mencu. Biasa di dalam desa pasti mencu Pak Haji. Pengennya mah karang malam di rombongan kita, baru tahu Pak Haji pengennya mah mencu. Iya kali we. Dulu mah di Kalijambe tuh Pak Haji tapak orang tua mulu. Lagi ada Pak Jongge. Sekarang Pak Jongge udah nggak ada. Ibarat obor mah kematian obor. Sekarang meninggal mah yang muda-muda tuh di Kalijambe. Yang tua-tua mah udah nggak ada. Waduh, ini hari mendingan lu mundur, jangan lawan. Sok ngangin, si cepot. Jeblok, orang kata ceplok, ceplok lah, ceplok lah. Diri sampean ketangkep aku lek lek bulet bulet. Kalau memang lu mau makan, wah, silakan. Wah, suka nantang-nantang ah. Nantang. Iya, nantang. Ulah sok nantang. Baik, kalau memang kamu ini hari aku lek lek bulet bulet, satu, dua, tiga, ngulem ngulem ngulem, eot eot eot, ngulem ngulem ngulem, wah. Kuning kecil-kecil juga dagingnya ayo. Kalau kita gigit bagaimana, ibu juru kawin? Kecil-kecil juga dagingnya keras. Sekarang mau gua minta maja utama. Mi sekali, maja dua kali, utama sampai tiga kali, satu, dua, tiga. Lem, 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 lem. Wasial kodok kali mugi putra aclok ke sono, keinjek kemari, keinjek. Kalau gitu si ceplok ya dagingnya keras. Halo, biar jelek rupa goreng patu tapi punya bini empat. Mana yang satu lagi bulannya, buntingnya udah gede. Wah, bahaya ini matur, Bahaya. Gusti perangakel Gusti. Gak dapet dah. Karang enggak dapat, enggak berhasil Gusti. Hasil. Kalau begini mah bingung pulang, bingung balik, Bingung balik. Kemana pulang, Balik. Kemana balik, Balik. Mana balik. Aduh, ditambahin. Ditambahin bed emang. Kuring lempar apa apa. Dua aja kali satu tangan. Thank you. Jangan pernah hawar-hawar di sebelah sekarang sangat berahmat. Bukan saya hanya jika Ayah Saida. Ayo tidur apa aja daya terjamin dunia apa aja daya terjamin. Aku ima, aku bapa, aduh, aduh, aja daya Ayo tidur kedua apa gampang dari kantor di mana yang mereka jaya dengan bangun. Ini Astraji waktu tadi raksasa direja kalasreng. Ini si Udewala di negara Karangbolotang. Udewala di negara Karangbolotang dia mempunyai Kelenting Sari. Ini Sudewala mempunyai putra digelar nama Kelenting Sari. Ya Kelenting Sari. Bercerita di negara Karangbolotan ini Udewala ngadep dia punya putra Kelenting Sari. Thank you. Epok cendol. Dokter Eli bertolong. Iya, udah dari waktu. Iya, aturan gaya. Diwala putra Isa, Udiwala putra Kisomar Astraji, Udiwala putra bercerita di negara Karangbolota. Ini Udiwala mempunyai putra digelar nama Kentung Sari. Kentung Sari. Ini si Dewala lagi sedang bingung, teman diuntung susah tidak ada sudah-sudah. Memikirkan dia punya anak, sering nangis, sering banyak ngelamun, ada masalah. Ada masalah. Iya, iyalah, kanca. Ini anak gua nggak sari-sarinya. Gua liatin dia hari-hari ini, di minggu-minggu ini sering banyak ngelamun. Ngelamun baik. Banyak nangis, ada apa? Ada kepengen kan? Enggak biasanya sih. Iya. Biasanya membujangan asal sering nangis, sering banyak ngelamun, mau salah nih punya demenan biasanya. Iya. Anak Kentung Sari, ya Rama, Ula putra Kanjeng Rama Kentung Sari Rama, Ula dipanggil sama Rama, ditampan dua tangan, dijunjung di atas kepala, dibendor sepucuk ngiriban, beribu-ribu. Lu ngomong-ngomong ada apa sih tong ini? Lagi nangis, baik ngelamun, baik ada apa? Ngomong be, belak-belakan di depan bapak. Lah gua kalau begini ya tuh bingung, kalau niatnya seperti ini, sering banyak nangis, banyak ngelamun, mau apa? Coba ngomong di depan bapak. Gak usah malu-malu. Belak-belakan deh. Namanya orang tua mah. Namanya mah orang tua. Coba kalau begini, gue bingung. Bingung nanya. Nanyanya bagaimana? Aduh, coba begini. Apa pengen apa? Pengen apa? Pengen motor kali? Iya. Apa lu punya demenan kali? Barangkali orang tua punya. Iya, kalau orang tua punya mah sampai di mana ge dibela-belain buat anak. Iya. Tapi lu ngomong jujur. Ya, Rama, saya ini hari kepengen kawin Rama. Oh, pengen kawin. Dari tadi lu ngomong dari sore lu pengen kawin. Jangan orang tua. Jangan suka bingungin orang tua. Iya. Mana lebay pisan lagi. Lagi langka duit begini anak pengen kawin. Perbicaraan banyak kali. Kalau pacaran banyak kali kita ngambil ke sono kemari. Iya, panjang. Panjer-panjer mah ini sekarang lagi langka wila, anak lagi pengen kawin. Sayang bener. Nyusahin bener orang tua lu mah. Iya. Kayak orang punya jualan tanah, mobil kita jual buat kawin. Kalau lu mah orang susah, Orang susah. apa yang buat kawin? Udah habis semua gua. Eh, ujung-ujungnya jelek. Gua mau minta kali ah sama Pak Haji Daya. Iya kali. Ya kali ini mah Pak Haji, anak saya pengen kawin. Kita kudu banyak Iya, ngomong. kita banyak ngomong apa kalau kita diem bae kagak jadi-jadi anak kita kawin. Iya. Iya. Dari kemarin kayak mau udah nyesek baik, banyak pikiran. Iya. Nyantai, Kang. Gua ngelamun, baik kemana, gua minjem. Bertukar pikirnya sama orang susah, tukang gong sama-sama. Bukannya ngetan. Ngetan, gua nelpon, dibilang lagi pergi manja. Ya, mas apa lagi, kata gua ini. Hah? Ya ntar dikasih. Itu bang sama-sama ngadu bengok. Emang lo pengen kawin sama orang mana nih? Gua tanya. Jujur be ngomong sama orang tua. Jangan dialing-aling. Sama janda, janda mana lu yang suka? Iya. Perawan, perawan siapa? Asal latar belakangnya yang lega. Iya. Kalau tiba sempit malah ngapain? Susah. Lah karena kita sempit, nggak punya mertua sempit lah kita bagaimana coba? Ada yang mana pegabung. Ya kenapa gabung sama baik? Gabung sempit pinggir jalan Serang di Bang Beduk dah. Ya elah mungkin sempit baik. Ada ngasih doser ya apa? Iya di belakang mah cuma comberan. Ada bagian di gabus buras. Gue mengingat kagak. Iya belakang lagi cuma kuburan. Ada di Tanjung. Kalau begini bingung gua ngawinin anak gua sama saudara gua tukang kue pancong ya setengah ngaku. Iya. Hah? Lemong setengah ngaku. Iya kenal-kenalnya kalau lagi manja, kalau manja kok diem bae nih. Iya dipun sentul. Kan bini gua mana udah tidur, gua masih sore. Hah? Lagi anu katanya. Iya kecapean kali ya. Namanya dia tuh. Iya orang mau seduh-seduhin kopi atuh. Udah. Lah gua nih kagak ngeliat ini. Si Angor mau bilang lagi. Gua lagi ngedumel bae. Alah Ango, Ango. Sama ya. Sama ya si Ango. Emang lu pengen kawin sama orang mana? Lu jujur bae. Sama saya pengen kawin sama wa anak Astra Jingga. Buset. Kayak bener lah lu. Nggak bener apa Rama kalau rasa cinta bener sama anak wa Astra Jingga. Ya Dewi Klenting manis Rama. Mana ge lu? Bedemenan meninggal sama si Ara pisan lagi. Sama-sama susah. Ribet ya kan. Jadi ribet begini. Tapi begini dah, gue membelain anak. Iya, jangan tanggung. Jangan tanggung-tanggung nih. Lu dengerin. Uwa lu mah Uwa Astra juga kagak kenal duit. Dia mah duit kagak kenal. Dia mah suka dia tuh kehobian dia lalap-lalapa. Namanya orang dulu kagak kenal duit. Orang dulu mah kagak kenal duit. Wah lu mah tuh daun mede. Kenal dia tuh. Iya. Daun sintrong. Iya. Daun putat. Itu kesukaan wah lu. Sekarang mah jangan bawa duit ngelamarnya. Lu bawa lalap-lalapan be. Iya, udah bakal diterima. Pasti diterima. Wah lu mah kagak. Bagaimana kata orang Rama, kalau kaulah orang-orang bawa duit, tapi kaulah bawa lalaban. Kalau diterima, kalau tidak kaulah malu selaku putra Rama. Udah, jangan takut rumah, tenang le. Tahunya ini malam ngilit deh lu. Punya kawin. Kawin deh. Cuman kalau udah kenal sama orang wadon jangan kawin dulu. Ini mah kadang-kadang baru kenal begitu udah kawin. Kawin. Begitu biasanya. Iya, kita mah lagi Dukung-dukung. Dukung-dukung lagi kita peraya biar kenal bejidor, mbak. Giliran kenal bejidor belum apa-apa udah kawin. Nah, itu kita yang paling enak. Nyesek bener. Nyesek, bang. Kalau kata tukang bohong mah, gua ora keduman lagi, gua ora keduman lagi. Iya. Dah, sekarang lu tungguin ya. Ini bapak sekarang lah ngundurin dulu lalap-lalapan nih, don mede, don sintrong, Lobak. Don putat, don lobak, lu tungguin. Ini Sudewala orang-orang ngelamar pakai uang, ini Sudewala pakai lalap-lalap. Lu tungguin nih, Rama mau ngelari ini lalap-lalapan, lu tungguin. Ini Sudewala. Udah lagi nyari lalap-lalapan buat kekudangan Astraji. Orang lamar bawa uang dan juga bawa emas. Tapi si Udewala lagi nyari ini lalalaban daun sintrong, daun mede. Ngurut dulu, ada pasien. Ini si Udewala membela anak dia pengen kawin. Ini si Udewala. Ini Sudewala loncat di hadapan dia punya putranya Kelentung Sari ini bawa ini lalabat. Nih, anak. Karang lu bawa nih daun mede, daun sintrong, daun putat, lu bawa ngelamar buat uak lu anaknya nyediri kelenting manis. Waduh Rama, besok manusia kalau diterima, kalau tidak diterima kalau malu Rama selaku putra Rama. Kata gua diterima, lu mah nggak percaya sama orang tua sih. Sama orang tua mah kudu percaya. Sama orang tua mah kudu percaya. Wah, lu mah kagak kenal duit. Iya. Dari dulu apa sekarang ya mau kenal duit itu. Wah, lu mah baik Rama. Ini hari kalau mau bawa ini buat ngelamar ya Dewi Kelenting Manis Rama, mudah-mudahan olah diterima dalam pengelamaran ini. Si Udewa meliwat di pelaturan ngelamar dia punya putra, orang-orang bawa duit, bawa emas, tapi ini cuma bawa lalap-lalap. Ini putra si Udewala ngejujuk buat ngelamar, dia punya uangnya Astra Jingga, mudah-mudahan drama. Mudah-mudahan Iya, kalau jatuh sedih, Bang. Man, gua kagak punya duit, anak gua cuma ngelamar bawa lalap-lalap. Mudah-mudahan diterima besok. Rumah tangga. Sebetulnya selaki sepanjang hati teh nyeri. Bukit kaki Yeah. Kak Ida. Bagaikan aku cinta padamu. Mangga pada Wijir meneng-meneng rasani Solindra kang bawarna kang badiwa Wasra jiga rasa kecerita di negara Karang Cicita. Ini Astra jingga lagi nungguin tetamu sampainya kelendungan doh putranya si Udewawa. Ini Astra jingga tidak kenal sama dia. Gila Sophia, kamu iki Teja Sulaksana Teja Anyarka. Oh Sulaksana orang mana? Ada soal apa ngadep di depan gua sopan? Oh, ada apa? Ada kabar apa? Aduh gua nikaula anakku Dewala kentung manis. Anak si Udin lah, saudara punya anak kagak bilang lagi si Udin. Maksud lu ngadep di depan gua ada apa ini? Apa? Kaulah rasa cinta sama Dewi kelenting manis. Buset. Lu sembarangan lu. Sembarangan. Raja-raja salah negara yang bawa duit miliaran gua terima. Lalu kemari bawa apa coba? Berspekulan. Begini wa, waktu tadi kaula kata Rama, wa maka gak kenal sama duit. Lah gua kenal dari dulu, apa sekarang mah duit gak kenal. Maksud lu bagaimana? Jadi ini Rama ngunderin lalalapa daun mede, daun sintrong, pucuk-pucukan. Kata Rama begitu. Buset, orang mau mampus. Wah, pola diserahkan ini lalap-lalapan sama Rama. Bilang Rama, kata Rama, wah maka gak kenal sama duit. Enggak kenal. Jadi kaula ngelamar disuruh cuma bawa lalap-lalapan, Rama. Gila, ini udah begini sampai gua ngomongin ngerawatin anak dari masih kecil, apa sekarang udah perawat, buset, sekali-kali membawa itu cuma lalap-lalapan. Itu keren sama lalapan. Dianggap anak gua luler keket. Iya, elah. Raja-raja segala negara bawa duit bukan sedikit duit lah, lu cuma bawa lalap-lalapan. Mendingan ini lalapan ini gue injek-injek. Orang berlomba-lomba. Sakit bener gua, anak gua cakep cuma dibawain lalap-lalapan, dianggap anak gua dianggap ular keket. Lu bilangin bapak moyang lu sampai ini hari suruh kemari. Waduh, gua ini hari kaula malu. Ini kelentung manis dia belum patung bilang dia pun. Sakit patung bilang bapak moyang. Aduh, Rama, kurang rasanya sakit bener, Rama. Kurang rasa malu di depan ini uang lah. Lalu ngapa ini tahu-tahu di depan orang tua lu grup baru nangis? Bangun dulu. Ini gara-gara Rama ini yang nggak bener, Rama. Bangun dulu, dami sama orang tua ada apa, coba dulu bangun. Ngomong dulu, ngomong. Jadi orang laki jadi cuma nangis gara-gara wadok. Lu ngomong terus terang di depan bapak ada apa? Ada apa? Waktu tadi kata Rama, wah maka kagak kenal sama duit. Walaupun dibawain duit juga, wah maka kagak mau. Cukup ama lalap lalapan. Tapi ini orang tua malu-maluin anak. Bukannya ini diterima dalam lamaran itu lalapan diinjak-injak Rama, buset. Yang bener loh. Bukan bener apa Rama, habis itu lalap-lalapan diinjak-injak. Dianggap katanya ngerawatin anak dari masih kecil sampai sekarang udah perawan. Dianggap anak tua katanya ular keket. Buset, boros amat. Kalau begini, pengen gua kalau nggak diterima enggak, jangan lalap-lalapan gua diinjak-injak. Boleh nyari, ya. Boleh gua capek-capek apa ke gunung-gunung daun sintong, Nyari lalapan. lalap-lalapan, penghinaan, buset, jatuh hak kemarahan gua kalau begini. Gua pengen tahu nih saudara yang begini. Lu apa dia? Gua capek banget gua. Udah mundur-mundurin itu capek-capek ke gunung-gunung gua, apa ke gunung batu. Ya elah, apa gusrak gua, apa larian. Tapi lu kagak terima kasih sama anak gua. Lu maksud lu apa lu? Pengen gua kalau kagak diterima nggak jadi masalah anak gua. Jangan lalap-lalapan gua lu injak-injak. Nah ini nih. Nah ini nih. Lu pikir pakai otak udah. Ya. Gua ngerawatin anak gua sebelum medal di alam dunia. Dari kecil. Dari masih kecil, dari umur setahun, 2 tahun, apa sekarang anak gua udah 20 tahun. Raja-raja selawe negara yang orang paling kaya yang bawa duit jutaan gua terima lalu. Lu bilang katanya gua kagak kenal sama duit, cukup sama lalap-lalapa. Dianggap anak gua ular keket dia. Tapi pengen gua begini, Kang, kalau memang kagak diterima itu nggak jadi masalah, tapi itu lalap-lalapan gua jangan lu injak-injak. Boleh capek-capek. Boleh capek-capek, boleh gua ngundur capek, apa diinjak-injak sampai habis. Lu saudara sama saudara jangan begitu caranya. Lah, gua belain anak gua, apalagi gua. Wah, ini nih. Nah, ini. Ini saudara yang disebut tolol ini begini nih. Di mana-mana juga walaupun kita sama saudara udah yang namanya dalam lamaran mah udah kudu bawa duit. Duit mah gak ada saudaranya. Duit mah gak ada saudara, tapi ini anak gua yang buat bikin penasaran, anak gua lu lamar tapi dibawa lalap-lalaban. Buset deh. Gua kalau begini nyesek ini kalau lihat saudara begini. Apalagi gua mah orang perempuan anak gua, lalu anak laki. Kalau emang kagak mampu, lu jangan ngawinin anak udah. Nih, masing harga diri. Sama-sama masih harga diri. Gua belain anak gua lah, yuk lu belain anak lu. Tapi bukan begitu caranya, Kang. Emang ganteng dah. Sakit aku belain. Boleh gua capek malam-malam ini. Jingga. Ostra jingga dawala lagi perang ambal-ambal. Membelai dia punya putri dan punya di negeri Karang Cicitan udah saling cekek Ardawala sama Astra Jingga. Si Udewala merasa sakit hati, dia pelalap-lalapannya diinjak-injak. Dan begitu juga Astra Jingga merasa sakit hati dibawain lala. Daun sintrong, daun medek, dan juga daun mengkudu. Ini masing-masing dia membela itu punya anak. Ini Astra Jingga sama si Dewala perangnya udah bulat, udah saling cekek. Astra Jingga belain murun, dia punya putrinya dibawain cuman lalap-lalaban. Apalagi si Udel udah capek boleh ngunderin itu lalap-lalaban, tapi diinjak-injak di depan dia punya putranya. Tidak diceritakan ini Astra Jingga yang lagi perang, diceritakan Ki Lurah Semar Kuda Pawarno di Tegal Karang Tumaritis. Semar Semar gegelaran Semar Kuncup Danau. Sehat ya. Ayah parah Mangun Jaya. Bapak. Semar Maria Wira kunci kaya senyamatin bocah lurah mati. Kecerita di Tegal Karang Tumari Ilura Semar Badranaya Bimaya Ingsun Kading Kalimurti Murbawisesa. Murba itu orang yang wisesa gede tenaga, ngadep dia punya istri nimbali Sutira. Ia segera cepayung Ilura Semar Badrana. Aduh ayahku. Anak bapak Astra Jingga. Bapak Telura Semar Badranaya ya. Astra Jingga nawala nalagare. Bapak udah rasakan kelihatan muka kamu cepot dan juga dawala. Ini hari bapak udah rasakan kelihatan muka kamu udah wala. Ada masalah apa di Tegal Karang Tumaritis cuma bapak sama ibu diri sampai dan juga bapak firasat bapak nggak enak di Tegal Karang Tumaritis Tumaritis. Ujang bulan deh sehat, alhamdulillah deh. Nggak sepi jemping. Oh deh. Alhamdulillah. Alhamdulillah segitu deh. Segitu juga alhamdulillah kita bersyukur. Walaupun tukang dagang udah nggak ada. Hah? Masih ada tukang kopi setia tukang kopi. Alhamdulillah itu mau kesukaan uwa, saudara uwa tukang kopi. Iya pak. Dari sore uang orang mau kirim-kirim segelas. Ntar katanya kalau berhenti. Nah, kalau udah berhenti pasti susu. Iya. Tua-tua juga mikir, tidak mikir kemana. Bercanda. Nggak mikirin anak lagi pada perang saling bulat saling cekek. Ini belain apa Astra Jingga sama Dewala kakak. Ai ai yang benar. Ini Astra Jingga mas udah walah saring bulat udah saring cekek. Besok ke manusia kalau tidak ada yang meninggal, kalau ada yang meninggal belain apa coba-coba akan apa nakang mah orang tua. Kalau cuman orang tua sabra bagus, mendingan akang sapi. Ada masalah apa Astra Jingga sama Udawala? Ai ai baru denger membelain apa si Cepot sama si Dewala? Ngerebutin ah. Ngerebutin apa ini antara saudara saling cekek. Baik, kamu turun. Ini Ki Lurah Semar Badrana yang di Tegal Karang Tumari. Dia lompat memisai Astra Jingga sama Udewala. Ai, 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 Ada apa? Bila jadi pisahin, biarin saudara tinggal saudara. Jadi pisahin Pak. Kehola, udah. Nanti dulu. Ada masalah apa ini? Ada yang ditanya sama orang tua. Ada masalah apa kami perang bulat apa saling cekek begini? Gila Pak. Apa emang Bapak kagak tahu? Saya udah punya anak. Terus kamu deh, lah saya juga udah punya anak Pak. Apa Bapak kagak rasa Pak punya cucu? Ai ai ai. Bapak lupa namanya orang udah tua udah. Jadi masalahnya apa kamu rebutin dong? Sampai perang galungan, sampai perang saling cekek. Ceritain dah. Ceritain dari awal hingga akhir, Cepot. Begini Pak, tadi sore banyak raja-raja selain negara Pak, pada ngelamar putri, Lomba-lomba ya. pada berlomba-lomba Nyi Dewi Kelenting Manis yang pada bawa duit ratusan juta nggak saya terima Pak. Iya. Tapi si Udel, saya kan yang namanya ama anak ngerawatin dari masih kecil sampai udah besar. Tapi si Udel mah lamanya bukan bawa duit Pak, cuman bawa lalap-lalapan. Harga diri ya. Harga diri anak saya Pak. Udel, benar. Kamu ngelamar nggak bawa duit, cuman bawa lalap-lalapan. Lah benar Pak. Apa nak Kang Astra Jingga kagak kenal duit, Pak, boro-boro duit apa kagak kenal dia mah. Dari dulu apa sekarang? Orang kagak sekolah. Gua dari dulu apa sekarang masalah duit mah kenal dia. Tak dulu cepot, belum putus. Lanjut Udel. Jadi Udel, Pak, nyari lalap-lalapan nyuruh anak saya daun sintrong, daun mede, daun mengkudu buat ngelamar. Bilangin, wah, lu mah kagak kenal sama duit. Kalau dibawain lalaban juga udah gembira. Pantes Udel. Siapa juga marah yang namanya orang tua ngerawatin anak dari masih kecil, sekarang udah dewasa, cuma dibawain lalap-lalapan. Siapa juga marah. Kamu yang tidak pantas. Yang namanya sama keluarga nggak boleh begitu. Sekecilnya walaupun si Cepot susah, tapi dia ngerawatin anak cuma dibawain lalap-lalapan, urup si Cepot marah. Tapi begini, Pak, enggak diterima enggak jadi masalah, tapi itu lalaban pengen saya jangan diinjak-injak, Pak. Itu mah awas sewot, awas kesel, wajar. Mel, jangan marah. Namanya orang mah. Yang namanya ama saudara, cuman gara-gara belain anak kamu pada ada. Coba kalau ada terjadi hal-hal yang tidak diinginkan, mau minta belain nama siapa coba? Malu sama orang. Malu keturunan orang tua, bapak orang paling bener, tapi anak cuman gara-gara anak cuman perang saling cekek. Tuh. Gitu. Kurang diomelin bapak. Syukur dah. Kata gua ge apa yang gua ngerawatin anak gua dari masih kecil, sekarang udah perawan gua dibawa lalab-lalaban. Tega. Lah, tapi lalu salah, lalaban gua diinjek. Udah. Dah. Sekarang kamu panggil putri kamu siapa? Deola. Gila, Nyai Kenting Manis ya, Rama. Ula Putri Rama, ada masalah apa nih? Ada engkong lu. Udah, kalau ada engkong lu tarik be kakinya, jatuhin, gembrung si masih angger banget. Orang tua terbercandain, Bang. Jadi bercanda kalau orang tua. Begini, siapa nama anak kamu dia? Kentung Manis, Pak. Udah, sekarang mau jangan pada perang. Sekarang mam bapak mau ditanya, anak Cepot kira-kira mau apa tidak? Kalau memang mau, ini malam kita lanjutin dan pernikahan. Ini akhir-akhir bener jadi perang, jadi bebesan sama saudara murun, Pak. Enggak jadi masalah, Cepot. Yang penting ada ceritanya gitu. Iya, cuman deh, cuman udah nggak usah diomongin. Ya elah, bapak ada baik, bagus ada bapak, Pak. Coba kalau nggak ada bapak, wah, apa yang terjadi, Pak? Ada pertumpahan. Ada pertumpahan darah ini malam. Duit kagak gablek, jadi sering cekek saya mah udah. Malu ya sama orang-orang. Malu gue sama orang-orang. Udah, sekarang mah kamu baik dah, salaman. Kalau memang kamu mau perang-perang, silakan, bapak aduin. Tapi kalau terjadi hal-hal yang tidak diinginkan, bapak nggak mau ikut campur. Oh, sebodohin sama orang tua. Tinggal terserah. Gila, Udel kan gua mohon maaf dah, bagian dah anak kita emang ada jodoh. Ini malam kita kawinin deh, Kang. Emang sebetulnya mah ini cerita masih 2 malam lagi. Iya, masih lebar. Karena minta maaf nih gua sama saudara nih. Lu mah jelek juga kan saudara tua, gua biar kayak gini ganteng saudara muda. Loh, udah mulai lagi, tapi lo habis baik mau gue udah dimulai lagi ya, iya ya kan ya. Yaelah, Pak, bagus ada bapak. Kalau nggak ada bapak ya elah, Pak, lu udah sering cekek sama saya, Pak. Makanya sama saudara mah kita saling sedikit begitu ya, Pak. Iya, ada apa kita cara damai sama saudara. Jangan sering menyalahkan. Jangan saling menyalahkan sama saudara begitu. Yaelah, alhamdulillah dah, gue mah biarin bebesan sama saudara juga, yang penting dikasih sehat. Anak kita pada Iya, pada rukun anak-anak kita. Mau punya mah tergantung anak-anak kita udah. Masing-masing mau milik. Masing-masing membawa milik rezeki. Nah, iya. Begitu, jangan rezekinya kayak tukang bohong. Aeh aeh ya, Erupina waktos nah ya, Jang, ya. Berhubung memang para penonton udah nggak ada, kalau memang penontonnya masih banyak mah wah terusin masih 2 malam. Iya, sampai besok siang. Iya, dan juga kita doakan teruntuk besan kita ya. Amin. Kita doakan supaya panjang umur. Amin. Jauhkan dari mara bahayanya. Amin. Tetapkan iman Islamnya. Dan juga kita doakan mantu kita, Neng Kengken, mudah-mudahan menjadi pasangan istri yang sakinah mawadah warohmah, Amin. berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa bangsa dan agama. Amin. Wa doakan kita pemulangkan asal penonton ti wetan balik na ka wetan, asal ti kulon balik ke kulon, asal ti kidul balik ke kidul, asal ti kaler balik ke kaler, dewa pulang ke kaya, pada berkah, pada selamat atau biar selamat anu jadi dalang, selamat wayang, selamat prabotan, selamat bapak Sohibul Hajat, selamat nayaga, selamat ibu juru kawi, kembang pinitik sarbaran sari-sari tutup lawang cigotaka.